Provincias markanakata yatiyäwinakaxa utjakipuniwa, jichhaxa khaysa provincia Abel Iturralde, municipio Ixiamas uksa tuqiruxa, mach'apachaxa jan walt'ayawayrakiwa, jilpachaxa waka uywirinakawa aynacht'ayawayapxaraki. Kunjamatixa mach'anakaxa aynacht'awayki achuwinakaru, ukhamaraki uywanakarusa, jichhaxa junt'u markanakarus kikipaw aynacht'awayarakchixa, kunjamatixa khaysa provincia Abel Iturralde, municipio Ixiamas markaruxa, waka uywirinakaruwa jan walt'awaykarakiti, anchhitkamasa ukhamax uñjatakipiniwa. Ya, la ganadería sufrió mucho, pero gracias a Dios ya llegar con maquinarias para perforar pozos para bebedero de animales, de lo que es el ganado vacuno, en realidad es un poco distante. La provincia de Iturralde es muy distante de acá, difícil de llegar, pero no imposible, ¿no? Pero cuando hemos querido, gracias a Dios, ha llovido ya un poco, pero sí, la sequía sigue afectando al sector ganadero también, eso además afecta, ¿no? Verdaderamente en el norte de La Paz, ¿no? Subgobernación tuqitxa, aka mach'anakaru saykatañatakixa, uywa umañanakwa lurt'awayapxarakitapa. Ukhamarusa, aynacht'atapxakipuniwa uywanakaxa, sasawa subgobernador irpiristi qhanañcht'awayaraki akhamata. Ahora, para este año, ahorita que se está ejecutando, tenemos tres perforaciones, lo que es Villa Fátima, Carmen de Lemero y Manurimi. Tenemos ocho captaciones de agua también, ¿eh?